Isehlo esinganyemezelekiyo nesehle ngeveki apho kuqwalaselwa khona ukhuseleko lwabantwana. Kutyholwa ngelithi abatyholwa bagrogrise ngokuyidubula le nkwenkwe ukuba ngaba iyala ukudla ilindlelayo. Le ntlungu ayinyamezeleki kule nkwenkwe kwakunye nonina. Kungoku nje le ntwana iyazikhwebula kubahlobo bayo emveni kwesi sehlo. Akakho right, kangafuni uphuma apha endlini. Oku kwenzeke laa nto for 2 days. Beqala uphuma ngosikayo esikolweni izolo nakhona saphinda sayomthatha phakathi. Uluntu lwale ndawo lucaphukile sesi sehlo. Sifuna ukuthi nobhayili kuye. Sifuna ukutsho kananjalo ukuthi apha thina asizukufuna nokumbona apha noba ngakhululwa i-justice system mayimbone yombeke apha. Abatyholwa bavele enkundleni. Ityala labo limiselwe uLwesibini weveki ezayo nalapho kulindeleke ukuba bafake isicelo sebheyili. Imibutho elwela amalungelo abantwana ifuna ubulungisa. Le case igqitywe msinyane and I'm so disappointed ukuthi sivala i-Child Protection Week. Sijonge kwezinye events ezifana no-Day of an African Child, no-Youth Day nezinye kube kusenzeka iziganeko ezilotshwa kusenziwa ngabazali zizilwanyana ezi. Ukanti kubizwe oonontlalontle ukuba bazokunikeza ngoluleko lwasemphefumlweni kolu sapho. NdinguLubabalo Dada kwiindaba ze-SABC eKomani.